Сәтмен сәлем, достар. Сәлем, адам құттым бұрат, достар. Бұл жаңа видео. Достар, мен бүгін фото сүретін болам. Яғни мен влогта өзімнің бір күнімді сүретін болам. Неше кеттік. Қал жаңа видео. Дай! Қал жаңа отыр. Достар, мен алғашынға келдім. Мені сабақты ашып қойдым, қайталайым. Мен Нұржан. Телефон қарап отыр. Сол ағылшын қарап отырмын. Бізге айтуға берді, осы өлеңде. Понятно, что?
Hello. Kamu sih nggak semua sendiri tuh? Бәріне қайтадан сәлем. Сәлем, бір жарында да сағаттан шықтым. Енді менің тренировка бар жатырым, яғни тэквондоға. Қазір менің досыма барам. И сосын саяқтан тэквонда барамыз. Тэквонда төртте басталады, соған кетіп жатырмын. Қазір ештеңе соны түсіретін боламын.